l'abîme à la fin, pêle-mêle et bien mort, gisait la main impure des races primitives. Les torrents épuisés des vengeances hâtives s'apaisaient, n'ayant plus de récifs ni de bords. Je ne voyais plus rien de mon observatoire, rien que la vaste mer et sa funèbre gloire, où les courts traits de feu aussitôt s'éteignaient. Je n'apercevais plus ni mur, ni tour, ni dôme, ni temple de porphyre et de marbre, où régnaient les idoles, soutien des tragiques royaumes. Sur les monts, les géants qui s'appelaient entre eux, nulle part n'agitaient dehors leurs crins affreux, aux lueurs de la foudre, effrayant dans les nues, ils ne soufflaient plus leur rage avec leurs bras. Aucun râle coupé sous leurs mamelles nues ne grondait. Ils flottaient insensibles, là-bas.